Pues bienvenidos a un nuevo video. Hoy en la tarde voy a hacer una fogata. Me voy a poner a hacer malvaviscos asados. Como ven, aquí tengo ya donde lo voy a hacer. Unos hornitos de papel aluminio. Ya que les limpio la cámara. Un hornito de papel aluminio. Que aquí adentro se le va a meter en la leña, que la tengo aquí, a ver si se ve, ahí la ven, ¿no? Se la vamos a echar aquí, después lo prenderemos fuego y ustedes verán más tarde todo. Y aquí tengo las dos botellas de agua para apagar el fuego. Si acaso una no es suficiente, tenemos la otra. Aquí tenemos la leña, esta para mañana, que mañana lo voy a volver a hacer con mi tío para que nos ayude más. Y bueno, espero que les haya gustado este video, y si así, dale like, suscríbete y activa la campanita para no perderse ni uno de los nuevos videos. Chao. Tampoco, y por cierto, no lo hagan en sus casas. No lo hagan en sus casas, por favor, que después me meten preso por hacer eso. No sé qué me van a hacer, pero no lo hagan en su casa, chicos. Adiós.